5 mlynedd. Do'n i ddim yn meddwl mai Cam-drin ydoedd, oherwydd nad oedd yn fy nharo, priodas wael yn unig ydoedd. Dweud pawb fod priodas yn anodd, felly ar y dechrau, roedd i'n meddwl mai ein haddasiad i fywyd priodasol. Ni chaniataid mi gwyno ac ni wnaeth pa mor ysgafn y gyfnwys iddo allem siarad am ein perthynas. Byddai'n ddig ac yn dweud wrthyf mae fy swydd oedd ymostwng iddo, fel y dywed y Beibl. Atgoffodd fi mai ef oedd pennaeth yn tŷ ac ni ddylwn gwestiynu ei awdurdod. Roeddwn i mor drist a doeddwn i ddim wir yn teimlo'n ddiogel bod yn agos atoch gyda'r dyn hwn a oedd wedi newid cymaint ers ni briodi. Ac nad oeddwn i'n teimlo fy mod i'n fy ngharu o gwbl. Ond fe atgoffodd eto bod y Beibl yn dweud i beidio dal eich corff yn ôl oddi wrth eich gŵr a phe bawn ni, roedd yn anfuddhau i Dduw. Ond fe atgoffodd eto bod y Beibl yn dweud i beidio dal eich corff yn ôl oddi wrth eich gŵr a phe bawn ni, roedd ni yn anfuddhau i Dduw. Hyd yn oed pe bawn ni'n sâl neu'n flinedig, roedd disgwyl i mi ei blesio. Roedd fy nheimladau'n ddiwerth. Roeddwn i'n teimlo'n hollol gaeth. Yna, mewn gwyl grisnogol, gwelai sefydliad o'r enw Restored, a oedd â llyfr o'r enw The Bible Just Tells Me So. Pam nad oes rhaid i chi ymostwng i Cam-drin domestig. Cefais fy swyno a dechreuais siarad ag un o'r menywod. Fe wnaethant rhoi ei lawlyr syfaifa i mi a thynnu sylw at y penodau sy'n siarad am yr hyn y mae'r Beibl yn ei ddweud am priodas a Cam-drin domestig. Newidiodd fy myd i o bod nad oedd Duw eisiau'r stori hon am fy mywyd ac mae fy ngŵr oedd yr un sy'n anfuddhau Dduw. Fe wnaeth y llyfr a'r sgwrs fe helpu i ddeall beth oedd yn digwydd a meiddio gofyn am help. Mae wedi bod yn daith hir, ond gwd nawr fy mod yn cael fy ngharu gan Dduw ac yn byw yn rhydd o fy nghamdriniwr. Clod foraf di, oherwydd yr wyt yn ofnadwy a rhyfeddol, ac y mae dy weithredoedd yn rhyfeddol. Roedd Kate yn credu mai dyma sut y dylai bywyd priodasol fod. Yn anodd ar y dechrau, ond ymhen amser byddai'r problemau'n datrys eu hunain. Fodd bynnag, pob tro ceisiodd Kate siarad am y problemau ei gŵr, fe wrthododd wrando a defnyddiodd y cyfle i ailosod ei awdurdod ar y berthynas trwy ddefnyddio adnodau wedi ei dewis yn ofalus o'r Beibl i gadarnhau ei olwg anghywir o briodas Gristionogol. Diolch i Dduw am ddoethineb a dewrder y rhai sy'n ysgrifennu llyfrau, llaw lyfrau a thaflenni sy'n cyflwyno golwg fwy cytbwys o'r ysgrythyr, sy'n dweud bod pob partner mewn priodas yn gyfartal o rhan statws, a bod y ddau yn annwyl gan Dduw, a bod gan pob un yr hawl i fod yn nhw eu hunain. Sut ydyn ni'n siarad ac yn gweithredu i sicrhau bod y neges hon o gydraddoldeb yn glir bob amser i'r bobl hynny sy'n cael eu camdrin gan eraill, sy'n camddefnyddio gair Duw yn gyson. Dduw'r creawdwr, helpa ni ddangos i bawb ei bod wedi'i creu'n arbennig ac yn rhyfeddol. Rho yn erth i ni herio'r rhai sy'n camddefnyddio dy air i gyflawni Cam-drin Ysbrydol. Gwna ni'n wrandawyr a dehonglwyr doeth o ddweledigaeth ar gyfer priodas neu berthynas gariadus. Amen.